Dwi'n meddwl mod gwaith tîm yn oll bwysig mewn unrhyw gwmni. Yn fy maes i, heb tîm, does dim gwasanaeth effeithiol yn fy marn ni. Os dwi loedlin gwasanaeth cwsmer da, mae'r person yna'n hapus yn mynd i fewn i bwyty. Yn swydd i'n dibynnu ar bobl yn dod yn ôl. Mae'n rhaid iddo fod yn berffaith bob tro. Dwi'n meddwl bod o'n holl bwysig i gael pawb at ei gilydd o wahanol gefndiroedd. Mae gennym ni bobl o bob cwrdd o'r byd, Ewrop, Unadolaethau. Hwna ydy y cî mewn ffordd mewn unrhyw gwmni i fod yn lwyddiannus. Mae jyst yn latur bob un yn ni'n Portmeirion i ddeu helo, gofyn sy'n ma dwrnod i fynd i mynd. Mae'r twtch bach na'n Portmeirion, ydych chi'n cael mewn llefydd eraill.